Хулунах театр школ Назардың Арсақсты Россиянің театр тоғынжылары біргізінің Хакасидағы пөлінің кнезі Светлана Чаптыкова хаджының алчурган. Пөл хандхайынды Хакасидағы культура министерствозының полызинің ол сақс тофпарған. Хулунах школы орыс театрының тұрозынды орынықша. Сағым чайғы тұста пер олғын ұрчеті күн пазының чылызырлар. Хакастылық театр школы заазылған күн чиберге чағын палы келген көбізі хакастылын пілбеншіткін олғынар, аныңар оларнан орыстерға келісші. Пастып олар таныс, пизіңіздергі өгірінгінар. Сан-санып ойнып алғынар. Палыларға мұнда прайнима хынық білдірген. Аныңар олар саблық артистерге чақсы үндескінар. Санызы санып, ойнызы ойнып, чүкшергінар. Анын оларны ойын хостырып, стыңшуның киберлерінің таныстырғынар. Хакас ебінінгер чоқтып бергінар. Очықның таныстырып, стыңшуның хайди отынының олығылып чытқынын көзіт бергінар. Менің қады келгінар хакас балылыр. Бар вьетнамец, бар кореянка, бар башкирка. И пасқалар, пасқалары қазақтыр. Олардың... Сақыстары бар, жүртіпшілер хакас ерінді, көмес хакас тілі білей керек. Дүртінжі кішігі районың келген балалар посты оға өткен көсткінір. Чибіргі дүртінжі школының өгірінжізі Муслим Тамачаков тақпықтап тапірген. Хайзы балалар кебелістір қығырғынар, оға чақсы, ет чоқтыпшалар, че орыс тілінің, пуш қолызар, чөрп олар, түрен тіліні үгірін балаларына әзінчелер. Аның арсаблық писатель Галина Казачинованың сонжы хакас тапсығыларыны күстініп адапшалар. Айды терпіс хате, аның басқапістің неме? Индивидуальный полгынны олгынның андық немедерге сценическая речтің сар нейрлар олар постарын хади уетпин тудырға үгірінерлер олар постарын улғулирға керектер епазы көдіріп хакас тілін көдіріп олар хади да көні башырырға керектер біздің жерді. Хакастылык театр школызында олғанар саблық артистерның, писателерның тоғазырлар, чоның кибірлерінің танзырлар, артист болырға өгірінерлер, база хакастылының ойынар тұрқыстырырлар.